¿Cuál es su maldito problema? No lo sé. Se porta peor que cuando tú trataste de cubrir tus gases tosiendo. Hola, bienvenidos a la reunión de padres. En el tema de los almuerzos, sé que hay preocupación por la nutrición. Ha habido quejas por la máquina de sodas. Y hablé con la junta escolar. ¿Hay algo que quiera decir, señor Griffin? No. No, ya no. Pista de obstáculos. Bien, señores.